Het is nou lust vir noedels net. Maar hy het al die flavor geëet. Hot and spice. Lekker. Die dan sal die lewer uitbrand. Kyk, ek like hot stuff. Nee, ek like hot noodles, maar dan sal ek die durban curry eet. Dat ek maak laat die nog brand. Vir myself sien hy genoeg brand, maar ek die enetjie. Ek het nie nog nodig vir ek wil altyd aromat en sien jy swart aromat en black pepper. Gooi ek altijd in myne bietjie drankerig te maak, maar die ene. Hier, jy kan vir hom net so eet. Jou neus sal loop, jou keel sal brand, jou lippe even sal brand. Sal ek eet kan maar nou ek los maar vir my dit. Ek stik maar by durban. Dis waar ek was gewoon my normale type branderij. Dat is wat ik wil. Ja, ik moet maken voor mijn broodjes, want het is veilig. Ik eet maar niet op ons van noedels, ja. Ja, ik ga gewoon jullie noedels in de microwave zetten. Because, ja. So ja, kom ons maak gewoon die noedeltjes. En dan kan ons lekker kom samen eten, you know. Ja, so die noedeltjes ga ik gewoon klaar. Ik heb mijn ingrediëntjes uitkrijgen, right? Dat. Ja. That's maar basically that, I guess. So, ja, dan zal voor mij genoeg praten. Ik moet eens willen dat ik een gewoon zwart peper en spice. Grondelijk zal ik zwart aromat kan doen, maar ons het nog niet die normale. En hij geen eindelijk voor mij. Ik kies zo. Ik ga hem aan met die. Het brandt lekker genoeg, man. Yes.